Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January pa 27 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 24 leh 25. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˇ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiꞈ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve pa taw yehˬ oˇ ve maˇ taiˍ. Na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ maˇ cawˬ kuiˬ, miˬ shaˍ hehˇ kuiˬ, yaꞈ k'aw jaˇ teˇ kaˬ lo duˇ chehˇ leh, suhˆ cehˬ teˇ yanˇ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chi g'a mawˬ leh, chaw chi hpaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ a ciˉ kaꞈ aˉ cawˬ. Chi hk'e miˬ keh pui lonˉ heh kuˉ-e k'o, yawˇ suhˆ cehˬ ca te ve awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te uiˍ la-oˬ, iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e te pfuhˍ-oˬ. A lo chaw chi k'oˆ ve, maˇ dawˇ nyi nyi te ve k'oˆ leh k'ai ve ceˇ. Chi hpaˇ kaꞈ k'ai te nyi-a piˇ ve. Teˇ hkui gaˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh yawˇ te ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh, oˇ, choˬ kaˬ lo suhˆ cehˬ te ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve mehˬ. Miˬguiˬ hk'a lehˬ duˇ hpfuhˆ piˇ-a. Peuˬ k'o iˉ kaˆ hk'a lehˬ pfuhˍ piˇ-a. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o lehˬ, choˬ kaˬ lo suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, aˉ g'uiˬ ha hk'a lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui g'aꞈ hk'a lehˬ hpaw baˬ piˇ k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ chi hpaˇ k'oˆ hkawˇ-a na leh, miˬguiˬ hk'a lehˬ k'awꞈ duˇ hpfuhˆ leh, nyuꞈ k'oˍ hk'a lehˬ duˇ leh, suhˆ cehˬ chi htaꞈ te keu leh hk'a lehˬ pfuhˍ keu leh awˬ paˇ kui hpaw baˬ piˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maw la ve teˇ yanˇ, choˬ kaˬ lo suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ la leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te toˇ k'o, oˇ kaˬ lo mui kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ leh na cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi shaꞈ teꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ na cawˇ ve yoˬ. Na baˬ cawˇ ve naˉ, maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o na baˬ piˇ-a. Na baˬ piˇ-a, nyi ma hk'aw taˇ keu. Teꞈ chiˉ taˇ dawˇ, yawˇ k'oˆ piˇ, na baˬ piˇ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yehˇ ve cawˇ-a. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ lawn k'o na baˬ ve maˇ cawˬ leh g'a kaˇ ve hk'e nyi ma hk'aw keu leh k'awꞈ g'aꞈ te-a laˇ k'o, maˇ cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, vuiˬ laˬ leh, iˉ shiˍ oˇ ve caˇ-e ne, nu maˇ suh vaˬ, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, nu mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ ve vaˬ, na baˬ piˇ cawˇ ve maˇ na baˬ leh na yuˬ leh g'aꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ hpehꞈ la taˍ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ k'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ daꞈ ve. Nyi, yehˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ. Ngaˬ nyi maˇ daꞈ laˇ awˬ shehˍ ma. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ k'oˆ ve chaw kanˉ teˇ te chehˇ ve ngaˬ geh g'a maˇ zuhꞈ la. Ha lawꞈ nawˬ ngaˬ geh ca zuhꞈ la. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve venˇbaˆ maˇ taˍ k'oˆ ve. Yoˇsehꞈ maˇ na. Na baˬ piˇ-a ve maˇ na. Hk'aˬ ma beˬ la, hk'aˬ ma ca shehˆ la kaꞈ maˇ na. Ca tcuhˆ yuˬ-a laˇ htaˇ gaˬ leh, maˇ hpehꞈ-oˬ. Tcuhˆ yuˬ-a laˇ k'o, bawehˇ hk'aw loꞈ-e la ve pa taw, tcuhˆ yuˬ-a laˇ ve aˉ poꞈ aꞈ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve. Na baˬ piˇ, na baˬ piˇ, na baˬ piˇ-a k'oˆ ve chaw, nyi ma hk'aw taˇ keu k'oˆ gaˇ ve mehˬ hk'a dehꞈ na k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Na baˬ piˇ-a, na baˬ piˇ-a k'oˆ ve, yawˇ hk'a k'oˆ gaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, maˇ na cawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh g'aꞈ te k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Po htoˇ ve chi hk'e miˬ keh pui-a, chi hk'e suhˆ cehˬ ca te ve-a, iˉ kaˆ k'a maˇ cawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e te teꞈ laˇ g'a. Oˇ ve tawˇ hkawˇ chi, suhˆ cehˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ na tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Taˇ na, yawˇ hkawˇ taˇ na, nawˬ dawˇ-a ve hk'e le hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve maˍ laˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ gaˬ k'o, maˇ na leh deˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ leh oˇ chaw maˇ chi kuiˬ k'ai leh, Nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ, nawˬ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˆ k'oꞈ-e-oˬ le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ. G'a hkanˍ suh tuˬ ve shiˍ-a ve awˬ chi pa nawˬ maˇ g'a suh mehˍ, nawˬ maˇ g'a suh mehˍ, nawˬ paˉ lo ngaˬ chehˇ-a leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ pa taw, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ na, neˇ Saˍtanˍ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te ve le. Gaˬ yaꞈ yaꞈ-e chehˇ ve htaꞈ gaˉ yaw te tcuhˉ piˇ-a ve hk'e le ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve le. Gaˬ yaꞈ k'oˆ ve chaw gaˉ yaw maˇ loˍ ve a, gaˉ yaw te piˇ-a k'o jaˇ ve naˉ mawˇ vaˇ keu ve fiˉ-e te k'o, yaꞈ k'aw hawˉ ce tuˬ ve. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 21 23 awˬ hk'aw lo, awˬ pa Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve Aˍbaˆshaˍlonˍ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ paˍ ve chaw Daˍviˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ, g'awˬ chiˇ mvuh piˇ g'awˬ oꞈ piˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'a gaˬ oꞈ gaˬ-e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma kaꞈ geh kaꞈ nawˬ haˉ zuhꞈ-ehˍ, nawˬ pa nyiˇ ma chi ma ma cawˬ ve a. Oˇ hk'e k'o shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ ve yoˬ. Nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ baˇ shehˍ lo kaꞈ le bawehˇ ehˉ teˇ maˬ te a leh chaw chi ma ve g'uˇ suhˍ awˬ pa miˇ ma htaꞈ zuhꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ kaꞈ suh ve yoˬ. Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ luꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ na cawˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca na, na leh awˬ ca g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ na cawˇ ve dawˇ hk'aˇ taˇ yuˬ, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ nawˇ taˇ na. Awˬ bon maˇ cawˬ, venˇbaˆ hpehꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chi pa taw, na baˬ piˇ a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, maˇ na maˇ hpehꞈ leh g'a na k'o na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ g'aꞈ te k'oˆ gaˇ ve le. Na baˬ piˇ a, na baˬ piˇ a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nyi ma hk'aw taˇ keu, g'aꞈ kaꞈ taˇ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Na baˬ piˇ a k'oˆ ve chi hk'a leh na k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'o awˬ bon cawˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 24, 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shuˍ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, yehˬ oˇ ve htaꞈ htiꞈ kaꞈ yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi a shu ve tawˇ hkawˇ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, awˬ bon chi ve chi ve chi ve piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a peuˬ chi hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ ve le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na htaˇ g'a tuˬ ve, maˇ na k'o, na baˬ piˇ ve ceh k'o maˇ g'a-o naˉ. Hk'a dehꞈ na leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'o, yeˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma na cawˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ, chaw venˇbaˆ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ bon g'a ve k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve, hk'aˬ htaˆ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ na baˬ piˇ a ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, kaˇ baˬ piˇ a ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, hk'a dehꞈ ce keu a leh hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ la ve le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ kaˇ ga puiˉ leh a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ shiˍ a laˇ k'o, chaw yaˇ te ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh hpiˆ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve, oˇ hk'e le teˇ co-e cawˬ taˉ ve le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo Eˇliˆ mawˇ la ve awˬ co-e htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ chi hk'e te leh bon yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a kaˇ, awˬ ha hk'aw maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, tawˇ maˇ yaw laˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ awˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ yaw laˇ k'o maˇ shiˍ-oˬ, zuhꞈ maˇ hk'aw maˇ hto laˇ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Oˇ hk'e ve yaˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi haiˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chaw, venˇbaˆ hpehꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ g'aˇ maˇ yuˬ tawˆ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ gaˇ k'o, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a k'ai ve, bon yehˬ g'a k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai k'o hk'a te G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ-oˬ. Bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha hkawˇ g'a k'o, shiˍ gaˇ k'o, Liꞈ hpu g'a henˇ ve yoˬ. Shiˍ gaˇ k'o, Liꞈ hpu henˇ ve, kanˉ henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw htaˇ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ ve yoˬ. Bon maˍ laˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aw online awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Cawˇ ve cawˬ ve, maˇ cawˇ ve cawˬ ve, heˆ ve cawˬ ve, maˇ heˆ ve cawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ na ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi laꞈ haˉ kaꞈ beuˆ hk'awꞈ a laˇ ve naˉ, laꞈ haˉ kaꞈ beuˆ hk'awꞈ a laˇ ve, chi hk'e k'oˆ ve law, chi hk'e k'oˆ ve law, oˇ hk'e k'oˆ ve law, hk'aˬ hk'e le shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ, na la ve, na la ve oˇ ve cawˇ ve maˇ cawˇ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ na k'oˆ ve naˉ, bon hkawˇ chi maˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma shoˍ shaꞈ piˇ lawˬ leh, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, beuꞈ piˇ lawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ na ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ na leh hk'a peuˬ peuˬ aꞈ na leh haꞈ yuˬ a laˇ k'o meh maˍ laˇ hk'e le k'ai ve, a shu laꞈ kaꞈ zuhꞈ ve, chi ve laꞈ kaꞈ zuhꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ a naˍ g'a ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ce pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ leh pehˬ leh hk'a dehꞈ hkuiˉ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Beˍriˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ hk'e le maˇ heˆ k'o, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon ca maˍ k'o kaꞈ yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ fuiˍ leh pehˬ nyi leh tehˆ nyi ve k'o, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ k'o maˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ca na ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, maˍ yaꞈ, sheˆ yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ-a k'o, yonˍ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ-e ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui yaꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ yaꞈ ve, yonˍ hk'aˇ yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve laˇ, na baˬ ve laˇ? Shu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ? Tuˇ shaꞈ ceh-a, na baˬ piˇ-a ve laˇ? Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ na gaˇ kaꞈ maˇ na maˇ cuˇ te k'oˆ keu la k'o, na baˬ piˇ-a. Na baˬ piˇ-a k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw taˇ keu, g'aꞈ k'aꞈ taˇ g'aꞈ yuˬ, g'aꞈ k'aꞈ taˇ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ gu laˇ ve, k'awꞈ daꞈ la tcuh laˇ ve, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ ve, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'o lehˬ, nawˬ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te k'o, nawˬ maˇ peˬ maˇ pa, nawˬ daꞈ la maˇ g'a leh awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ, maˇ na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, na yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, ha pa chi teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ lo kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve yaꞈ nyi 27 nyi gaˬ peuˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve haꞈ yuˬ cawˇ ve, hk'aˬ ve maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve pa taw, maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ na baˬ piˇ-a ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw maˇ keu maˇ g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo ceh, chaw kaˉ k'aw chaw peu-eˬ tcuh leh, a yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma hk'aw ce keu tawˆ keu taˍ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ yehˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ ve geh teˇ geh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Mehˇchawˇma, mehˇchawˇpaˍ, yaˇ cuˬ shi, fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, haꞈ daꞈ puiˉ ve, na g'a daꞈ puiˉ ve, baˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te puiˉ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw, hk'aˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh, liꞈ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpaˇ leh co co uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ meˇ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ meˇ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ meˇ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ meˇ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ.